menyimpan peninggalan sidin. Aku handak mendatangi siapa yang menyimpan baju yang pernah sidin pakai, aku handak minjam. Siapa yang pernah menyimpan tongkat yang sidin pakai, aku handak coba maambil apa? Maambil berkah. Bukan itu yang harus pian perhatikan. Perhatikan. Ini ulun kutip perkataan Al-Imam Hasan Basri yang dikutip oleh Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ujar Imam Ghazali, wa qala Al-Hasan, "Ya bna Adam, la yaghurrannaka qawlu man yaqulu al-mar'u ma'a man ahab." Ujar Hasan Basri, "Hei manusia, jangan kamu tertipu dengan apa yang Nabi sampaikan, seseorang itu akan bersama dengan orang yang inya cintai." Lalu kita berkata, "Aku cinta lawan guru, mudahan aku masuk surga lawan sidin." Bagus harapan pian. Tetapi ujar Hasan Basri, Hasan Basri ini termasuk dikatakan khairut tabi'in, tabi'in terbaik. Ujar beliau, kamu jangan tertipu dengan kalimat itu. Ini bukan ujar ulun, ujar Imam Ghazali menukil dari Imam Hasan Basri. Kenapa? Ujar beliau, "Fa innaka lan talhaqal abrara illa bi a'malihim." Kamu tidak akan pernah bertemu dengan orang yang kamu cintai terkecuali kamu berjalan di jalan mereka. Bukan sekadar cinta, karena cinta yang pian pahami itu bukan pengakuan, cinta itu sikap, bukan ucapan. Kalau sekadar ucapan, maka orang-orang, maaf-maaf, orang-orang nang kaya ini nah. Paham lah maksudnya? Orang-orang Nasrani dan Yahudi, mereka pun mengatakan, "Aku cinta lawan Tuhan, aku cinta lawan Nabi." Tapi buktinya sikap mereka kada menunjukkan bahwa mereka cinta, kan? Maka yang intinya, cinta itu bukan ucapan, "Aku cinta lawan guru, aku cinta lawan Nabi, aku cinta lawan Habib." Bukan itu, tapi mana sikap yang membuktikan bahwa pian cinta kepada mereka. Jelas kira-kira lah? Nah, ini jalan mereka. Mereka ini berjalan dengan kerendahan hati. Berjalan dengan tidak menyombongkan diri di hadapan makhluk. Berjalan dengan sikap yang tidak merasa lebih hebat dari orang lain. Coba perhatikan. Ini nang harus pian umpati. Ini pakaian mereka. Perhatikan lagi kalimatnya, perhatikan baik-baik. Lalu dikatakan, "Wa hadhihi isyaratun ila anna mujarrada dzalika min ghairi muwafaqatin fi ba'dil a'mali aw kulliha la yanfa'." Ini menunjukkan bahwa sekedar pengakuan cinta saja tanpa pernah mengikuti akhlak dan sifat orang yang pian cintai, maka pengakuan itu semuanya percuma. Ujar siapa? Ujar Imam Ghazali. Nah, kita saat ini menganggap aku cinta lawan mereka cukup sekedar ucap, kada cukup ucapan, sekali lagi. Jangankan pian kada pernah bertemu, hanya mengucapkan cinta, tapi tidak berjalan di jalan mereka. Orang yang pernah bersama mereka serantang seruntung aja, kada akan mendapatkan manfaat kalau mereka tidak berjalan di jalan mereka. Tu urang nang serantang seruntung. Jadi kada perlu ja pian katakan, "Aku sebantal lawan Habib anu bahari, aku sebantal lawan guru anu, aku bahari semeja, aku makan sesendok, aku makan," bukan itu yang kita inginkan. Yang kita inginkan, pian berjalan di jalan mereka atau kada? Kalau pian berdiri di garis start yang sama, tetapi pian menempuh jalan berbeda, pian pun kada akan bertemu di akhir jalan itu. Paham dah? Jaga tu baik-baik. Wa ra'a Abu Yazid rajulan yamshi khalfahu wa yada'u rijlahu ala asarih. Abu Yazid Al-Bastami suatu hari berjalan, Qutbul Ahwal nih. Ujar Abu Yazid, "Aku berjalan, tiba-tiba aku melihat orang di belakangku berjalan meumpati telapak batisku. Di mana ada bakas batis, telapak batis Abu Yazid, orang tu meumpati di belakang nah. Di mana jajakan Abu Yazid, situ inya bejajak. Di mana Abu Yazid melangkah, di situ inya melangkah." Hebat kada orang ni cintanya? Sampai langkah Abu Yazid ke mana diumpatinya. Ini jaga, ini ujar Abu Yazid. Lalu kemudian Abu Yazid mengatakan, lalu kemudian lelaki tadi berkata, "Wahai Abu Yazid, ulun minta surban pian, ulun minta baju pian, ulun minta kupiah pian, ulun minta parfum." Kan banyak kita kalau, "Mana baju pian, mana, ulun handak ambil berkah." Perhatikan baik-baik. Ulun handak ambil berkah. Mana baju yang pernah pian pakai, mana tongkat yang pian pakai, mana cincin yang pian pakai. Lalu apa ujar Abu Yazid? Ujar Abu Yazid, "Lau labista jildi ma nafa'aka hatta tasira bisirati." Ujar Abu Yazid, "Jangan surbanku, jangan cincinku, kulitku sini kam pakai. Kulitku ni kam lepas. Ikam andak di awak ikam. Sedikit pun jar sidin kada akan bermanfaat untuk ikam kalau ikam kada berjalan di jalanku. Coba. Bukan bajuku, bajuku ni bapaculan. Ni kulitku nah. Pakai ikam. Kadada gunanya sini bila ikam kada berjalan di jalanku. Intabihu barakallahu fikum. Kalau hanya sekadar cinta cukup, kadada nang ngaran kualat. Kalau sekadar ucapan cinta cukup, kadada istilah ketulahan. Kadada istilah durhaka. Setiap orang akan berkata cinta kepada gurunya. Lalu kemudian, wa alaika an taqtadiya bi fi af'ali wa aqwali wa akhlaqi, tetapi ujar sidin, hendaklah kamu mengikuti aku di dalam setiap perbuatan, ucapan, dan akhlak. Kalau kada bisa semua, minimal sedikit. Tapi bukti kita meumpati ada. Nah, perhatikan, ada yang bertanya, kaya apa jar kalau ulun tu sudah handak meumpati sidin, cuma sekalinya ulun ni gugur pulang ka maksiat. Maka umpati jua cara ulama yang mengajarkan kita. Bila kita jatuh dalam maksiat, betobat kepada Allah Ta'ala. Bukan hanya sekadar berkata cinta lalu pasrah dengan dosa, bukan. Kita cinta kepada mereka, kita berusaha baik, tapi kenyataannya kita dikalahkan oleh nafsu, maka segera bangkit dan bertobat lawan Tuhan. Lalu aku jar, setelah bertobat 3 hari maulang lagi, tobat lagi. Tapi imbah tu taulang lagi, tobat lagi. Tapi taulang lagi, tobat lagi. Sampai kapan pian bertobat? Teruslah pian bertobat kepada Allah selama Allah masih bernama Tawwab. Kecuali Allah sudah pensiun dari nama Tawwab. Tapi mustahil kan? Selamanya Allah tu Tawwab. Maka kalau Allah itu Tawwab selama-lamanya, maka jangan pernah berhenti bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.